Fueron halladas tus palabras y yo las comí, y me fueron por gozo y alegría de corazón. Esa es la declaración del profeta, y es también la nuestra. Necesitados de encontrar, de alimentarnos y de llenar el corazón y la vida con la palabra del Señor. Por eso nos encontramos todos los días en este espacio, para ser reavivados por su palabra. Hoy nos detenemos en el Salmo 103. Antes pedimos la bendición de Dios. Padre nuestro que estás en los cielos, rogamos la asistencia de tu Espíritu al meditar en tu palabra. Condúcenos, por favor, te lo pedimos en el nombre de Jesús. Amén. El Salmo 103 expresa una de las expresiones de gratitud y de agradecimiento y de alabanza por las bendiciones de Dios, de las más significativas, al punto tal que alguien expresó: una de las mejores flores en el árbol de la fe bíblica es el Salmo 103. Meditemos entonces en esta porción de la Escritura. Un Salmo de David que comienza agradeciendo a Dios por todas sus bendiciones y lo hace de esta manera: bendice alma mía Jehová, bendiga todo mi ser su santo nombre, bendice alma mía Jehová y no olvides ninguno de sus beneficios. Diciendo, elogia a Dios, reconoce a Dios, agradece a Dios y no te olvides ninguno de sus beneficios. Desde el versículo 3 en adelante, Él enumera: Él es quien perdona todas tus iniquidades, es el que sana tus dolencias, es el que rescata del hoyo tu vida, es el que te corona de favores y de misericordias, es el que sacia de bien tu boca, de modo que te rejuvenezcas como el águila. ¿Cuáles son algunos de los beneficios? El perdón, la salud, la salvación, favores, el alimento, las fuerzas para la vida. Versículo 6. Jehová es el que hace justicia y derecho a todos los que padecen violencia. Versículo 8. Misericordioso y clemente Jehová, lento para la ira y grande en misericordia. Es lento para hacer justicia al punto tal que algunos lo critican. Y es grande en misericordia. No contenderá para siempre ni para siempre guardará el enojo. Versículo 10. No ha hecho con nosotros conforme a nuestras iniquidades, ni nos ha pagado conforme a nuestros pecados. Gracias a Dios. Los que quieren que Dios haga justicia esperan que haga justicia con otros y no con uno. La gente quiere que Dios haga justicia con otros y misericordia conmigo. Por eso dice que Él no ha hecho con nosotros conforme a nuestras iniquidades, ni nos ha pagado conforme a nuestros pecados. Gracias a Dios. En buena hora que la misericordia de Dios no tiene límites. Versículo 11. Porque como la altura de los cielos sobre la tierra, engrandeció su misericordia sobre los que le temen. Tan alto como está el cielo de la tierra, así está la misericordia de Dios. Cada vez más elevada, cada vez más amplia. Cuanto está lejos el oriente del occidente, hizo alejar de nosotros nuestras rebeliones. Versículo 13. Como el Padre se compadece de los hijos, se compadece Jehová de los que le temen. Porque Él conoce nuestra condición. Se acuerda de que somos polvo. El hombre, como la hierba, son sus días. Florece como la flor del campo. Pasó el viento por ella y pereció, y su lugar no lo conocerá más. Mas la misericordia de Jehová es desde la eternidad y hasta la eternidad sobre los que le temen, y su justicia sobre los hijos de los hijos, sobre los que guardan su pacto y los que se acuerdan de sus mandamientos para ponerlos por obra.
Sí, este es un salmo que nos desafía a alabar y a reconocer con gratitud todas las bendiciones que hemos recibido de Dios. Este es un salmo que nos invita a descansar en la clemencia, en la compasión, en el amor y en la misericordia de aquel que no tiene límites en su interés al amar a sus hijos. Y que así como el Padre se compadece de los hijos, Él también se compadece de sus hijos. Recuerda nuestra condición humana, frágil, débil. Se acuerda de que somos polvo, de que somos tan limitados como la hierba de unos días o como la flor del campo, como el viento que pasa y hace que todo desaparezca. Pero la misericordia de Dios, para los que temen, para los que respetan, para los que guardan el pacto, la alianza de comunión, para los que respetan los mandamientos, esa misericordia es desde la eternidad y hasta la eternidad, desde siempre y para siempre. Porque antes de que naciéramos, Él ya había pensado en nosotros. Antes de que pecáramos, Él ya había diseñado en la muerte de Jesús un proyecto de salvación para nuestra vida. Desde el versículo 19 en adelante, hay un llamado a la alabanza. Dice: Jehová estableció en los cielos su trono, su reino domina sobre todos. Bendecid a Jehová vosotros sus ángeles, poderosos en fortaleza, que ejecutáis su palabra obedeciendo a la voz de su precepto. Hay un llamado a los ángeles para bendecir, alabar y adorar a Dios. Versículo 21. Bendecid a Jehová vosotros todos sus ejércitos, ministros suyos que hacéis su voluntad. Versículo 22. Bendecid a Jehová vosotras todas sus obras en todos los lugares de su señorío. Bendice, alma mía, a Jehová. Todos los ángeles, todas las criaturas, todas las obras de su creación, en todos los lugares, todo el tiempo. Un salmo que empieza y termina de la misma manera. Empieza diciendo: bendice, alma mía, a Jehová, y termina diciendo: bendice, alma mía, a Jehová. Bendice, vida mía, alaba, reconoce, agradece a Dios. Y si usted escribiera el Salmo 103, ¿empezaría y terminaría de la misma manera? Bendice, vida mía, a Dios. Alabe mi vida, reconozca mi vida, elogie mi vida a Dios. Vamos a ofrecerle gratitud a través de la oración. Y vamos a ofrecerle alabanza a través de una vida consecuente con su palabra. Aprovechemos este momento para hablar con Dios en la oración.
Padre nuestro que estás en los cielos, en la plegaria te expresamos gratitud, elogios, reconocimiento por todos los beneficios que has derramado en nuestra vida. Y te pedimos que en la vida demostremos la sinceridad y la autenticidad de nuestras palabras, viviendo conforme a tu palabra. Quédate con todos nosotros, suple la necesidad de cada uno. Te lo pido y te lo agradezco en el nombre de Jesús. Amén. Muchas gracias por su compañía una vez más. Deseo que usted tenga el mejor de los días. Y nos reencontramos mañana para seguir siendo reavivados por la palabra de Dios.